birçok ilimizde Adana, Mersin yangında mücadele etmek durumunda kaldı. Bu 16 yangının 15 tanesi ya tamamen söndürüldü ya da tamamen kontrol altında. Edirne'nin Keşan ilçesine bağlı Yeşilköy'deki ormanlık alanda çıkan yangın kontrol altına alındı. Dün öğle saatlerinde başlayan yangın 320 personel, 5 helikopter, 68 arazöz, 6 itfaiye aracı ve 15 iş makinesinin katıldığı söndürme çalışmalarının ardından kontrol altına alındı. Yangının sadece güney kısmında, buradan yaklaşık 2700 ila 3000 metre arasında uzaklıkta bir kısmında hala yangın devam etmekte. Ancak buraya da 5 koldan iş makineleriyle müdahale edildi ve bu 5 koldan iş makinelerine müdahale edilmesiyle yangında aslında bir nevi buraya hapsedilmiş oldu. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, beraberinde Edirne Valisi Ekrem Caner, AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal ve Orman Genel Müdürü Bekir Karacabey ile birlikte dün akşam saatlerinde yanan ormanlık alanda incelemelerde bulundu. Öğle saatlerden akşamın geç saatlerine kadar yine tekrar alacakaranlığı da kullanmak koşuluyla hava kararına kadar 5 tane helikopterle müdahale edildi. Tabii ki sadece hava araçları değil, 68 arazöz, 6 itfaiye aracı, 15 iş makinesi ve 320 personelle yangına müdahale edildi. Bakan Pakdemirli yangının kontrol altına alındığını, bu hafta İzmir'de yaşanan yangından daha küçük bir yangın olduğunu ifade etti. Bu yangını inşallah sabah saatlerinde soğutmaya başlarız diye düşünüyorum. Şimdiden tabii ki gelmiş geçmiş olsun diyelim. Efendim ne kadar bir alan? Ne kadar? Şimdi bu alan meselesini gecenin bu saatinde konuşmayalım ama yani şöyle söyleyecek olursak İzmir'de bu hafta içerisinde yaşadığımız yangın çok büyük. Ona göre göreceli çok daha ufak bir yangınla karşı karşıyayız. Ama arkadaşlar tabii ki yangın soğutulduktan ve söndürdükten sonra gerekli çalışmaları yaparlar. Yangının miktarının belli olduğu anda da gerekli açıklamaları yaparlar. Bakan Pakdemirli orman yangınlarına karşı vatandaşlara uyarılarda bulundu. Her zaman söylediğim gibi Alo 177'miz var. Vatandaşlarımızın duyarlılığına teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten yangınları ilk öğrenmemizde ve yangına ilk müdahalemizde vatandaşın bizle olan işbirliği çok önemli ve bu konuda da her zaman iyi bir işbirliği içerisindeyiz.